Fanny will net nach Neuseeland fliegen und sagt die Reis ab und bringt des aa ihrene preußischen Kinder und der Ur-Uri bei. Weil s' en Gregor nimmer mag, möcht s' mit ihrem preußischen Psychofuzzi anbandeln. Aber der zieht net. Der Flori möcht der Autostopperin aufreißen, aber statt den muss er als Hummerl in die Stadt einfahren und werd aa noch von de Schande derwuschen, weil er zu schnell fahrt. Schließlich findt er aber do noch e Flietschen, die wo sich auf ihn einlässt. Der Uschi sei preußische Tochter futtert en Lorenz sein Hund mit Weinbirlen und der werd sterbenskrank davon, bis ihm der Viechdoktor wieder gesund macht. Es Zwiefel lässt sein Alten nie ausreden und drum futtert er's mit Pralinen fürs Ausredenlassen. Aber sie kimmt ihm auf die Schlich. Der Mike schenkt seiner Gspusi e Schmeckerl Wasser, aber des taugt ihrer net und drum tauscht se's aus. Des kimmt aber auf, weil's ihr so schmeckt, als wie des von Lorenz da sein. Die Uschi übernacht mit ihren Alten im Zirkuswagen von ihren Vadern, weil's der Rosi zeigen möchten, dass s' an Luxus net Not haben. Des werd aber e ziemliche Plag. In der Kirche werd einbrochen und drum muss der Pfarrer von Urlaub zurückkommen und mit de Schandi zusammenarbeiten und muss gleich ganz da bleiben, weil sein Aushilf krank werd. Des gfreit ihm gar net. Und wie ihm der Flori beim Boxen fragt, wieso dass er so schlecht drauf is, werd er vom Pfarrer K.o. geschlagen. Schließlich schlagt aa noch en Zwiefel sein Ex z Lansing auf.